Йынджьыгьчкӏвын аквтанай апхьарта физкультурала арыпхьагӏв, Абаза муниципал район асаби спорт апхьарта атренер Урчикъва Фуъад дгӏадырищтара сквш 60 хъыцӏтӏ ари йгӏаталыз асквш январь мыз апны. Абарауи ауыс хӏгӏаквчважвитӏ хӏара йащтагӏайуа гӏвыра апны. Йара Фуъад йхъатала йгӏайгвалашвахуа тшытквакӏ ауи атып швзыгӏатагӏгуштӏ хӏара апхъа-апхъа. Ауат агӏагвалашвахраква зпщылу ауи Йынджьыгьчкӏвын аквтанай апхьарта апны нхара дшгӏалагаз, араъа ауи йшгӏайпылыз агьиква ракӏвпӏ. Асквш 1993 саналага ашкол съайызгьи аколлектив гӏальаматта сагӏарылашватӏ. Аджв-аджв йуымдыруаз уызцӏгӏалакӏгьи гӏауцхърыгӏун. Са Абеза школ сынхатӏ хӏва арылагьи йатаркӏвах полностью зымгӏва почти оборудование хӏымата ашкол гӏальамат сгӏалаган сынхатӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ ахӏбачвата сызцынхаз, директорта йынхазгьи, завучта йынхазгьи, особенно ужвы йынхауа агӏвыджь адиректори азавучи аспорт ауысла чвгьата йгӏахӏцхърыгӏитӏ. Газель дынагьи хӏымапӏ, йхӏтахъу бзита хӏзыцитӏ, хъала хӏгӏапсун транспорт ахъазла. В основном йсыцу Ануаргьи, Амиргьи, Касимгьи, арахь йакъвыцӏхыз, пенсия йцата йакъвыцӏхыз Юсуфгьи зымгӏвадзугьи нкъвхӏцуз, хӏкыт згӏвадахара ахъаз акӏвпӏ, згӏвадара уыс нкъвхӏцаз. Адисциплинагьи гӏальаматчкӏвынта акыт ашкол апны йбзипӏ, маджан уепш йгьгӏарылцӏуам. Са йстахъу, например, съанхауа акыт апны йызгӏвадата акыт йхъауыскӏ дангӏалгара йзыбахуата, вот ауи апш стахъыпӏ. Даргьи абар йшыжвбауа апшта аныла йцарыгьи арыла йцарыгьи результат бзирымйа йгӏайхитӏ асабиква. Щарда хӏымапӏ абар чемпионы России ашкол апны йгӏалгакваз, боксла даъапӏ, вольная борьба чемпион мирахаз даъапӏ, самбола йаъапӏ, абакӏрала чемпион Юга России йаъапӏ щардагӏвыта. Футболлагьи са йызбжакваз 15-гӏвкӏ арагӏвы чемпион дына СКФО арагӏвыкӏ ашкол апны йыцӏхӏщттӏ. Ауи акӏвпӏта сырзыразпӏ асабиквагьи, ранчвагьи рабачвагьи. Айшыста йухӏварыквын, тшызлайыртшхъуш агӏатгараквагьи мачӏым Урчикъва Фуъад. Ауи бзита йубитӏ ари апхьарта абльынква рпны пшдзата йанрагӏалу апхьарта спорт ауыс зкву гӏазхӏвауа асценква анырпшрагьи. Ауи аларцӏабыргитӏ ажва ахъазла Йынджьыгьчкӏвын аквтанай апхьарта апны ауи йыцынхауа арыпхьагӏв Быч Людмилагьи. Урчикъва Фуъад Йынджьыгьчкӏвын ашкол сквш щарда цӏуата дынхитӏ. Фуъад йынхаща асабиквагьи арыпхьагӏвчвагьи акыт йныбжьагӏвчвагьи зымгӏвагьи йыргвапхитӏ. Районзтынгьи, республиказтынгьи аныкъвакъвраква дъацауа гӏатгара йымамкӏва зынгьи дгьгӏадгылхуам. Асабиква асекцияква йгӏайитӏ, тӏакӏв ткъварыгь йызпшитӏ дгӏайын цкӏьара, бжьрышвс йгьи гьбыжьдыршвтуам. Фуъад йапш нхаща зму ужвы азаман дгӏауауырныс мачӏ-сачӏпӏ. Ашколгьи асабиквагьи арыпхьагӏвчвагьи Фуъад хӏхъа йыладухитӏ. Ауи апшдзатагьи майрачкӏвынта йгьакъвымшатӏ Урчикъва Фуъад йбзазара. Баргвыра щардагьи дгӏархъыстӏ ауи. Чхӏара злу заджв шйакӏвугьи, змурадква йрайжьауа заджв шйакӏвымгьи йызнымкӏва йгӏайырбара атахъхатӏ. Абарат ажваква рымщтахь йаъапӏ Урчикъва Фуъад йгӏагвалашвахраква йрыуата датшагьи тшытквакӏ хӏрыквгӏашӏасырныс. 1971 къвлыкъвква сырган, 1954, то есть 75 къвлыкъвхара сгӏайхтӏ. Ауи амщтахь хысквша Ухвара апны сынхатӏ. Ухвара амщтахь Карачаевск пединститут ауаъа сыцӏалтӏ. 1971 асквш агӏан 1981 хауа асквш ауи апхьарта институт сгӏалгатӏ. Институт амщтахь Хабез ашкол нхара салагатӏ учительта. Коллектив гӏальамат срылашватӏ, гӏвыджь гӏвычкӏвынчва срыцынхатӏ, аджв 3 сквша дынхахьата, аджв 5 сквша дынхахьата, гӏальаматта практика санаъазгьи ауат срыцынхатӏ, гӏальамат чкӏвынта щапӏы сдыргылтӏ. 2 сквша хӏрыцынхатӏ, ауаъагьи гӏатгара бзи ахӏрыпхьакваз йгӏаргатӏ. 1995 агӏан Йынджьыгь-Чкӏвына ашкол апны физкультура йазрыпхьуз ауи гӏасайхӏвтӏ, места амапӏта угӏайхта гӏвыджь акыт хӏауапӏта хӏацынхапӏ, йхӏван. Ашкол сгӏайхын, ауижьтара ашкол сынхитӏ. 2000 асквш агӏан ахьылагьи спортшкола салаган футбол йызбжьауа, ауаъа ауижьтарагьи ауаъа сынхитӏ. Ауи амщтахь 2006 асквш агӏан АРР апны ауаъагьи тренерта салаган. Ауаъагьи 4 сквша сынхатӏ, 2010 асквшца. Ауат або акӏвпӏ асабиква рыцӏа бзита шгӏащтӏырхуа йалагаз. Спонсорта Арашакъва Рауль дгӏарцхърагӏуамца, йызбжьата быжьгӏв рыламца асоревнованияква аныла Пятигорск, дына Ставрополь, Невинкагьи йхӏырцауамца, абаъа уже йапхъахауа чемпиона республики, СКФО агьиква уже йызбжьакваз ртшщтӏырхуа ауи асквш апӏ йаналага. 2010 асквш апны йызбжьата хвгӏвы рылата Ленинград апны на приз кожаный мяч йцан, апхъагылара Санкт-Петербург апны йгӏатыргатӏ. Уша Анзор, Калмыков Альберт, Агирбов Артур, Джужуев Тахир и Чуков Эрсин. Ауи амщтахь волейболи баскетболи гӏасыртын арайон йгӏащтӏыхра атахъыпӏ рхӏван. И туризмгьи агӏвысквшагьи 2010-и 2011-и апны апхъагылара республика йгӏагатӏ. Кьангьашра зызгӏалымгуаш закӏыпӏ. Араъа Урчыкъва Фуат йгӏашӏипхьадзауа гӏатгарайпхьадза ауи йара йхъатала йкъаругьи, йдырраквагьи, йчхӏарагьи швабыжта йапӏ. Ауат ракӏвпӏ ауат агӏатгараква алшарата йызчпаз. Абар датшагьи Урчыкъва Фуат йгӏашӏипхьадзауа гӏатгараквакӏ. Туризмла йатаркӏваха сынчӏва йцаз ауаъа йсыцынхауа Джужуев Амир, Цекъва Ануар альамачкӏвынта йсыцахитӏ футболлагьи Джандар Касим. Сынчӏва асквш йцаз ареспублика апны 96-95 асквш гӏадрикваз апхъагылара гӏаргатӏ. Ауат ацкӏыс йацбаквугьи ауатгьи апхъагылара гӏаргатӏ. СКФО-ла йцан агород йауата хвгӏврыцта, хӏкыт ашкол йауата хвгӏврыцта. Ауатгьи йхпахауа гыларта город Владикавказ апны йгӏарган йгӏайхтӏ. Среди учителей йатаркӏваха сентябрь месяц йакӏвшан ачкӏвынчваква йасрыпхьакваз Амир, Ануар, Мугӏаб, ахӏвссаква Ажьи Оксана, ауат хӏыцта хӏцан среди учителей республика апны сынчӏва йхпахауа агыларта гӏаган хӏгӏайхтӏ. Волейбол ари агӏвысквша ахӏвссаква республика апхъагыларагьи гӏаргатӏ, йгӏвбахауа агылартагьи гӏаргатӏ. Баскетболлагьи оранжевый мяч апны ачкӏвынчваква 95-96 подразделенияква йгӏвбахауа агыларта гӏаргатӏ. 93-й, 94-ква йгӏвбахауа агыларта гӏаргатӏ ачкӏвынчваква, ахӏвссаква 93-94 йхпахауа агыларта гӏаргатӏ. На приз памяти Евгомукова адына йакӏвырщтуа абаза кытква рпны Дцын йакӏвшан хӏкыт ашкол асабиква пщынапӏ хъагылара гӏаргатӏ, йгӏван гӏвбахуа гыларта гӏаргхьатӏ. Агӏвысквшагьи легкая атлетикала город Усть-Джегута апны легкая атлетикала йакӏвшитӏта среди ДЮСШ выступать хӏчпитӏта агӏвысквшагьи общекоманднала йхпахауа гылартаква гӏагатӏ. Эстафета апны хгӏвычкӏвынчви хгӏвыхӏвси агӏва апны йгӏвбахауа гыларта гӏагатӏ агӏвысквшагьи арауаса. Город Черкесск апынгьи сынчӏва йакӏвшаз апны ауаъагьи йхпахауа гыларта гӏагатӏ эстафетный забег апны йара ауи апшта. Абаза муниципал район йаланакӏуа асабиква рспорт апхьарта апынгьи дшынхауа гӏайхӏвахьатӏ Урчикъва Фуъад. Ауи йгӏалцӏла абараъа йажва гӏалайхӏырцӏитӏ хӏара Абаза муниципал район апны йынхауа асабиква рспорт апхьарта завуч Къалмыкъ Муратгьи. 12 шватӏита Фуатгьи хӏара йхӏацынхитӏ. Хвабыжта дчкӏвын бзипӏ, хвабыжта йара йчӏвыла йдыритӏ бзита. Ауи ахъазла коллектив ДЮСШ имени Мзачукова хӏайззан, йгӏагӏгыз ауи акӏвпӏ, наградить хӏчпатӏ, документква хӏрахӏазырта йхӏщтиныс. Йара ауи шхӏхӏваз йхӏщтитӏ, агьитӏ, заслуженный работник культуры и спорта гӏайыртын ахъазла. Ауи йгӏатгараква рыхъазла акӏвпӏ вес. Фуат йгӏатгараква дупӏ, бзипӏ. Агвла йаъара агӏвычӏвгӏвыс йбзирагьи йыгхауагьи здыруа дгьаъам рхӏвитӏ. Ауи цӏабыргдзапӏ. Ауи йхӏатырла хӏара мурат йхӏкӏытӏ Урчикъва Фуат йыгвлакӏ йгвгӏанаграквакӏ гӏайхӏырхӏварныс. Ауи акӏвпӏта Бланауа Муса Урчикъва Фуат дйыгвлапӏ. Хӏаззыргӏвыпӏ ауи йхӏвауагьи. Фуади сари хӏагвлачвыжьтара сквш 30 хӏцӏитӏ, йабаргӏа гьхъарам, уа дгӏатыцӏра дгӏайхын. Йбзирамкӏва гвымхара закӏ гьсзыхӏвушым. Сыгьсхъазым зымгӏвагьи, зымгӏва бзи дырбауа, дгвапата, закӏ щтӏыхуа йуыс щтӏихуаш, йчпауа уыс йчпуш апшта дхӏазырпӏ, дгӏауцхърагӏарныс йанакӏвызлакӏгьи. Абар йхӏчпалакӏгьи асы хӏчпитӏ, асыкӏьа зташвуа апшта хӏащтаныкъвитӏ. Рыцӏа дчкӏвынызгьи мечкӏ. Дудздзакӏ гӏагӏвгауа гьаъам, 15-кӏ, 16-кӏ аупӏ гӏагӏвгауа сквшы. Ауи акӏвпӏта бзита хӏащтаныкъвитӏ, бзи тгӏачва бзи дгӏарылцӏтӏ, йани йаби дырзбзита, йтгӏачва дырзбзита апш дшаъу, йгвымхагьи гьузыхӏвушым. Сыгьсхъазым, датшаджвгьи гьизыхӏвушым. Дшаъу абу йхӏвушызтын. Йдуней хвчагӏуахуазтын, дбзидздзата апш дшаъу. Ари зйылайхӏвута закӏгьи гьгӏайылашвум, гвымхаракӏгьи. Асабиквагьи йрыпхьатӏ, уже ауат йгӏадрыхквазгьи йрыпхьатӏ. Йгӏайрыпхьатӏ, уже правнукквагьи аджв дыцӏазыжь саргьи ашкол, ауыгьи хъагьи ауат. Ауи бзира акӏвпӏ хӏзайгвыгъауа. Ауаъа датшагьи бзи аъапӏ, ауаса абзиква рапхъа дургылуашта даъапӏ ари. Йалахӏщта абар сквш 60 днадзазтын уже ужвы дшаъу дахъымсуата, ауи Аллахӏ йгӏайритыз нцӏра тӏакӏв дызгӏвадата, ужвы дшаъу даъата, ужвы йлъакӏьуа-йлъакӏьуата йалахӏ щарда анйырцӏы, ауыла Аллахӏ сйыхӏвитӏ са. Урчикъва Фуат йшипхьадзауа араса акӏвпӏ. Ауи йницӏыз асквш 60 хӏкъраль апны пенсия йырщтиуа йныбыжь акӏвпӏ. Ауаса уыс зхуш йыхъазла ари аныбыжь гьпырхагам, цхърагӏага бзипӏ. Бергьльыпӏ ауи йызлацхърагӏага бзиугьи. Ари аныбыжь йтагылу агӏвычӏвгӏвыс абзазара бзита йдыритӏ. Ауи йатахъу рыцӏа цӏолата йгӏайгвынгӏвитӏ. Ауаса йанаъазара йхауа ауысквагьи абзазара йатахъу, ауи абгата йаквыргӏапсуа уысква ракӏвпӏ. Абарауат йрапшу ауысква ужвыгьи ймачӏымкӏва йхарныс йгвыгъапӏ зъачӏвагӏа бзидздза йызбауа агӏвычӏвгӏвыс Урчикъва Фуат.